Holy Spirit, come in. Change our hearts, Lord. Fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Holy Spirit, come in. Change our hearts, Lord. Fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. Calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. We're calling. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Agaga Paia. Agaga Paia, afio mai. Agaga Paia. Loto, faatumu mai. Agaga Paia. Agaga Paia, Afio mai. Alofa lelei. O au lenei. Agaga Paia, Afio mai. Afio mai. O te valaau atu nei, o te valaau atu nei. Afio mai oe le Alii, faatumu mai matou nei. O te valaau atu nei, o te valaau atu nei. Afio mai oe le Alii, faauu mai matou nei. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Lord, we welcome you. As your presence fills this place, Lord, we welcome you. We call upon your name, Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move, Come and move. come and move. Come and move. Lord, we welcome you. As your presence fills this place, Lord, we welcome you. We call upon your name, Lord, we welcome you. We feel the warmth of your embrace. Come and move, Come and move. come and move. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu lau polokalame i lenei taeao, i le alafai mai i fanuga lelei o le paia maualuga o si o tatou atunuu pele o Samoa. Lenei foi taeao matagofie ua foai atu e le Atua i lo outou soifua, ia ma so matou ola, ia e faaopoopo i aso faitauina, ia ma tausaga foi, ia ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou, ia, i lenei lalolagi o lo o outou soifua, ia, ma matou ola ai. Fai mai le tala a le faisalamo, O le aso lenei na faia e le Alii, tatou te olioli ma fiafia i ai. Ua faaopoopo ai e le Alii ia te outou, ia ma i matou i lenei taeao. Ia, tatou polokalame masani o le malu taeao faaleagaga, ia, i luga o lau alaata o le Global Kingdom TV. Ia, o le a ou taitaiina i tatou i se tatalo. Matou faafetaia oe le Atua i lenei taeao, i lou agalelei ma lou alofa faasoa i lo matou ola. Ua e taitai ai le soifua manuia le saogalemu o Samoa ma i matou uma, ia i lenei foi aso fou e faaopoopo i aso o lo matou ola. Faafetai, aua sa e leoleo ma e malutia i matou, ia o matou momoe i lena po. Ia lenei ua alafai le manuia ma le olioli, viia oe le Atua. Ia, faafetai Tama, a o lenei aso le Atua le amataina o le auaunaga, le Alii e faamolemole, e le mafai ona matou faia o se mea pe aunoa ma le faatasi mai o oe, matou valaau, Agaga Paia e afio maia, afio maia oe Agaga Paia e te fetalai, ia e matou faalogologo, amata e lau afio, faaiu e oe le Atua, iu mea uma le manuia, viia, viia oe e faavavau, i lou Suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, e toe faatalofa ma ofo alofa atu i lenei taeao, ia, i le paia maualuga o si o tatou atunuu, ia, mai mauga tetele seia paia mauga iti, ia, mai ao sinasina seia paia foi se pepe meamea faatoa fanau mai i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia matou te faatalofa ma ofo alofa atu ai, ia, i lenei taeao fou. Ia, e faatalofa atu i le Susuga i le Toeaina, po o le Susuga foi i le Tama ia Solomona. Ia, o lea foi ua ma toalua atu i lenei taeao, ia, e i ai foi se mea ua tapenaina, ia, mo se, aua foi le faafogafogaaga a si o tatou atunuu i lenei taeao i le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, e molimoli atu e le Agaga o le Atua i aai o loto ma finagalo, faamanuia ai lenei taeao, ia, aua foi le amataina o lenei vaiaso. Ia, soifua manuia ia te oe le tama i lenei taeao. Ia, lau faafofoga ma lau silasila mai, ia, o le tatou polokalama, ia, taeao manuia, avatu le au faatalofa o le Susuga i le Taitai, ia, ua faapena ona tatou feiloai i luma o nuu, ia, viia le Alii. O le a foi se upu tatou talatalanoa ai, ia, ma tapena ai tatou tatou te faalogologo, ia faapena ona viia ai le Alii. Faafetai. Ia, viia le Atua. Malulu lenei taeao lau susuga. Ola. Ia ua ua e taga'i mai ai lavalava o e lē matamata mai ia. Ua kausikai le kau ua e lē fai lava se loko o se isi i le malulu. Fai si malulu o le taeao nei. Fai foi, o lea foi ua agai i le tau malulu ia lenei atunuu o Niu Sila. Ia, o ai foi o fou malaga mai, ia, tautuana lou saogalemu, vaai lelei ia laei, ia, o le tala masani e le aoaia lava e le matapia le manaia, ia ua na o se tuualalo e molimoli atu, ia, tautuana le saogalemu. Me sili lava le puipuia, ia, nai lo le tau togafitia. A, e faatalofa atu la i lenei taeao, ia, i le tama ma tina matutua o si o tatou atunuu. E alafai mai i fanuga lelei, ia ua mavae atu le pogisa, ia, sa feagai ai ma malologa, ia lea foi ua alafai mai le olioli o le Atua i lenei taeao. Ia, malo tatalo, malo tapuai, faatalofa foi i auauna a le Atua, ia, o lo o faapea ona faafalelemalu lava i so o se fatafaitaulaga, i so o se nuu, ia, i so o se atunuu. Ia ona o le a? Talaiina lava o le talalelei iā Iesu Keriso, malo fai o le faiva, ia faatumu e le Atua la outou utu, tofa paia mai le Atua, ia, aua le folafolaina o Lona finagalo, ina ia manumaloina se agaga aua le Atua ma Lona Malo. Ia faatalofa le aufaigaluega i lenei taeao, ua usuai foi i galuega i feau ma tiute ua masani ai, ia ma valaau ai e le Atua lo outou soifua, Ia, malo lava le galulue. Ia, e le faigofie, a Mona? E le faigofie le usuai, e le gata i nei atunuu malulu, ia, a o si o tatou atunuu foi o Samoa i le tulaga i le vevela o lo o faapea ona maua mai ai tala. Ia, malo lava le onosai. Ia, o la outou ia tiute ma la outou faiva, ia, e manuia ai nai o tatou aiga, ia, ona o le usuai i galuega, ia, e saili foi seleni, ia, e tautua ai nuu, Ekalesia, e le gata i lea, o le osiosiina o totonu o tatou aiga. Faatalofa faapitoa ia te i latou o lo o feagai ma le fatu aiga tausi. A Mona? E i ai le manatu e le faigofie foi lea valaauina. E le faigofie foi la outou ia matafaioi. Ia, e le gata o le gagauina o le vao, ia, agai i le sami, ia aua se ina'i, a, ia, sau foi i le, i le fale, ia fai se meaai, ia aua le tapuaiga a tama ma tina matua. E usu le taeao, e mafaufau le po, ia po o le a foi se, se malu taeao a matua tausi. Ia, a o se meaai a le fanau e usu i le aoga ma toe foi mai, ia, a la e i ai se meaai e talitali atu ai le foi mai a le fanau i aoaoga. Talofa e, ia, malo lava le galulue, malo foi le onosai. Ia, E faamanuia lava le Atua i le tagata e faia ma le faamaoni. A Mona? Amen. Amen. Ia, e agalelei lava le Atua i le soifua ma le ola auauna ma galue ma le faamaoni. Amen. Ia, faatalofa i le fanau aoga. Ia, e i ai le talitonuga, o la ua amataina aoaoga i lenei taimi. Nisi la e malolo foi, ia, o lona o le a? Fai sina mamafa o le o le talisuaga lea o le taumafataga le aso ananafi i le Sapati. Ia, ala mai loa i le taeao e le seki, fai loa ma le faanoi, a, lea ua kiga lo ka ulu. Ia, malo lava le usu. O lenei vaiaso lau Susuga Mona, o lea ua maua le tapenaga o le aso o tina. Amen. O aga fua nei, i le Aso Sa o le Aso Soo nei, ia o le aso faapitoa e faamanatuina ai le taua o tina i totonu, ia e le gata i Samoa, o Niu Sila nei, ia ma so o se vaega o le lalolagi, o lo o faapea ona aga atu i ai le faamanatuina o le Aso Sa faapitoa mo tatou tina. Ia i ai le manatu, ia o le isi tina o lea ua matuai sauniuni lona ofu, a Mona, sauniuni lona ofu paepae, vaai ana valivali, a, o lea foi la matuai alu lava le tina e tapena, ia aua le a, le aso faapitoa mo latou. Aua e fai mai lava latou, tasi lava se aso mo matou, a o aso uma outou. A, ia ae le iloa ai e nai tina, e oo lava i le Aso Sa Tama, e malo lava tina. Ia, o le faatalofa lena, ia ae tautuana lou saogalemu i luga o ala televavave. Ia, o ai foi o usuai o ala ane ua tuai le alu i le galuega, faamolemole, alu ma le faautauta, ave ma le faautauta lau taavale, aua foi ne i e naunau e tulituli le taimi, ia ae avea ma ala ia e tupu ai se faalavelave, maumau ai se soifua, e le gata i lea, ia o se mea e te le i mafaufauina e tupu, ia e tete'i ai le tupu, ona o le a? Ua alu le atoa lau taavale, ona o le naunau e tulituli le taimi o le galuega, ia ae peitai ua tuai, ia, nei vaitau i le saoasaoa o le o o taavale i luga o le ala, a Mona? Ia, ae tatou, e ao lava ona tatou fai ma le faautauta mea uma, ia, ina ia saogalemu ai si o tatou atunuu, e le gata i le soifua ma le ola o i latou o lo o faapea ona feoai i luga o le ala, savalia luga o ala televave, ia o oe foi o lo o faafoeina lau taavale. Ia, o le tatou faatalofa lena i lenei taeao faapitoa se faatalofa i le susuga i le Faatonu, susuga i le Faafeagaiga ia Pastor Mike, ia, i lenei taeao ma le faletua ia Sarah, ia o i laua ia o lo o avea ma taiulu o lenei auaunaga o le tatou alaata o le Global Kingdom TV, ia e molimoli atu ai se feau faaleagaga, ia, e taoso ai le savaliga i lea aso ma lea aso. E i ai le manatu o le a tatou see se tatou fatuga. A, ia, e vavae ai foe o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, toe taliu mai, ia, toe faaauau le tatou auaunaga. A maea le tatou fatuga lea, ia, ona tatou alu lea i le tatou faamalosi. O le a se feau e momoli atu i lenei taeao? Ia, e te talitonu, o le a faamanuia le Atua i lou loto. ia te oe o lo o maimoa ma faafogafoga mai, ia e fai foi ma, ma oso o le savaliga, ia o le amataga o lenei vaiaso. A o le a tatou see i le faatuga lea. Ia. Ia. Tai. Viia le Atua. I le toe taliu mai o le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao, e momoli atu le faatalofa lea i uo ma paaga a le tatou alaata o le Global Kingdom TV. O lo o faapea ona maimoa mai i lenei taeao. Faafetai tele le mafuta mai, ia faafetai foi le le faatasi mai i le molimoli mai o le feau tusitusia ma le faamalosi. Ia o ai foi se tasi o lo o faapea ona maua mai, o lea faatoa susu mai luga o le tatou live i lenei taeao, ma o se taimi muamua foi lea faatoa mafuta mai ai i polokalame a le tatou alaata o le Global Kingdom TV. Ia matou te faatalofa atu ia te oe le uso pele, le le tuafafine pele, le tama ma le tina, i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. A o le tatou faamalosi faaleagaga ona o le tatou taimi e le gata i lea, e i ai se faatalanoaga e aoga mo oe, aemaise lava tatou matutua i lenei taeao. O lea la tatou see ai i le tatou faamalosi lea mai le lua tusi a le 2 Samuelu o lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 20. O le maua ai i ina le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Ia, o lea la ma faitauina atua. Ona foi atu lea o Tavita e faamanuia lona aiga. Ua sau Mekala le afafine o Saulo e faafetaiaʻi iā Tavita, ona fai mai lea o ia, Ua mamalu nauā i le aso le tupu o Isaraelu, le na faalelavalava i le aso i luma o auauna fafine a ana auauna, e pei ona faalelavalava se ulavale. Amene. Ia ona o lea ua tatou aga atu i le faamanatuina o le aso faapitoa mo tinā. Amona. Ia, o lea ua aumaia ai lenei faitau i lenei taeao, ia, e fai ma faamalosi, ia, e le gata mo nai o tatou tinā, tuafafine, ia ma i tatou uma lava. O le tala manino ma le tala malamalama, ia le tinā po o le tamaitai ia Mekala. O ia o le afafine o le tupu o Isaraelu o Saulo. Ia, peitai, na fai le tala a le toeaina o Saulo, Tavita, a e fasia Filisitia, ou te avatu ia te oe lou afafine matua o Merapa. Ae peitai ua le savali le toeaina i lana ia ia tautinoga na fai ma lana ia ia tala na fai ia Tavita. Ia, faapuupuu le tala, ona o le tala ia Mekala. E manatua foi Mekala, o ia lea na faia le galuega lelei. A. Na i ai le galuega lelei a Mekala na ia faia ina ia faasaoina ai le ola o Tavita. Na iloa e Mekala ua lamalama lona tamā e fasioti iā Tavita. Ona a lea? Ona alu lea o Tavita i le fale o Mekala si ona toalua, ia ma fai atu le tala a Mekala, Tavita, a e le alofa i lou ola, e te oti taeao. Sau ia i nā sola. Ona faasola lea e Mekala ia Tavita ma, ma sao ai Tavita. A, ia peitai, ua toe sasi lava si lomatua o Mekala ia i lana mea na fai. Ia, o le a? O le ita e ave le viiga i le Atua. Tatou manino lelei i le tala lea. O le alu atu o Tavita e momoli le ato laau a le Atua i totonu o le nuu o Tavita po o totonu o Ierusalema, na siva ai le tupu. Ia, ae ita ai le lomatua o Mekala, fai mai vaavaai mai i lona faamalama ae ua sivasiva atu le toeaina ua pei e le se tupu. A. A o le ata lea lea e fai mai ai le tala, e ao ona tatou sisiva mo le Atua e ave Lona viiga ma pese e ave le viiga i le Atua. Ia, ae fai mai a tatou lagi le pese ma ave le viiga i le Atua, fai mai e tuua e le Atua Lona nofoalii, ia ae afio mai e faafeiloai le viiga e avatu e Lana fanau. Amene. Ia. Ae peitai ua vaai mai si ona toalua e pei e le se tupu la tagata ma lana siva o fai mai pe ua, ua, ua leai se lavalava o Tavita tulou. Ona o le a? Fai mai na matuai olioli le tupu ma siva ma tā laau pese, tā kitara o nā peli, o sumepalo, momoli ai le ato laau a le Atua i totonu o le nuu ma osi le taulaga ma fai viiga i le Atua. Ae avea ma ala e le fiafia ai le lomatua o ai? O Mekala. Le alu atu Tavita, na uma lona faamanuia Tavita i le nuu o Isaraelu, mai la alu e faamanuia i totonu o lona aiga, ia ae pigi mai loa e kākou vaega le. O fea le mea na e alu ai? O le a le mea na e sivasiva ai i o? E, na e laku ni o oe o le tupu ae laku e siva i o ua makaga uma ai le aiga. Ua e alu faamakaga. Le tala lea lea e pisa ai nei tatou. E laku lou toalua tulou, na alu le lotu, siva ma le malosi e ave le viiga i le Atua, ae lua o le fale fai ai le misa. O lau siva pei aga e te siva i totonu o le fale kalapu alii. E, na faafefea aga e siva faapena? Ae aua ne i galo ia te i tatou, e le i manatu le toeaina o Tavita, o ia o le tupu, ae na matuai siva ma pese e faafoi le viiga o le Atua, ona na manino Tavita, o le Atua lea na filifilia o ia e fai ma tupu. O le Atua lea na laveaiina lona ola i totonu o le vao matua, o le Atua foi lea, o le Atua o Isaraelu, o le Atua e leoleo ma puipui ma malutia, ia, le nuu o le Atua ma so o se mea e agai i ai Isaraelu. Ae peitai ua le fiafia ai si ona toalua, ia, o ai foi le tinā o mafuta mai lenei taeao? Ia, aua ne i ia te oe le mea lea na fai e Mekala, o le fai atu o le viiga o le Atua, o le siva atu o lau fanau, o le siva atu o si ou toalua e faafoi le viiga o le Atua, ia, ae tupu ia te oe le loto ita. A, tupu ia te oe le ola faifai, fai mai ua inoino le fafine ia Tavita. Aua ne i ia te oe le inoino i lou toalua, ia pe a siva e faafoi le viiga i le Atua. Leaga o le a le mea na tupu? E talofa ia Mekala, e le i maua se fanau. A, talofa ia Mekala, e le i maua se fanau a si lomatua Mekala. Talu talu ai le ita po o le inoino i le galuega a Tavita na fai, o le siva e faafoi le viiga o le Atua. Ia, ona o le tatou mataupu o le tinā ia Mekala tapenaga, ua tapena Mekala, o ia o le toalua o le tupu, ua nofo ai i lona nofoa o le masiofo, ma lona manatu, e le mafai e le tupu ona fai o se mea faapea. Tatou foi ia tinā, e maua loa le tulaga maualuga, e faaea loa e le aiga, faaea e galuega, aulelei, atamai, galo atoa mea uma. Na o le pau lava le mea a le tinā lea o le vali o le pasi se i tulou, o le faatau o mea taugata e teuteu ai, ae faatuatuanai loa lana silasila ma lana vaai i se tamaitiiti, se isi o lona aiga, po o ai lava e vaivai le tau atiae, ia po o lo o taumafai foi i se auala e atiae ai, ia, ae faifai i ai tala. E, ae o lena a Mona, e fai atu ai se mea, e le taitai lala mai ia au. Po lea o le mulivae ma faapena, o fea e lala i ai, na o au lava le teine aulelei, na o au, e sili mamao atu lava lou atamai. A, manatu ia nai le toi, nai le lomatua o Mekala, ia ae galo ai si, si lomatua po o si teine o Mekala, leai e le o le finagalo lena o le Atua. O le poto i lalo nei o le vale i luga, se i tulou. Ia, a o le poto e aumai i le Atua, fai mai o le mata'u i le Atua, o le amataga lea o le poto. Ia, lau susuga Mona. Ia, ia ua oo mai lava i lenei vaitau ma lenei augatupulaga le tala tomumu ma le le fiafia o si loomatua. Ia, a nei taimi e faailoa pea o le tapuaiga a si ou tama faaleagaga o lo o faapena ona taputapuai mai. Masalo o la e i Apia i le taimi lenei toeaina. Ia, aemaise nai ou uso ma tuafafine i si o matou pausisi i o i Amerika Samoa. Si au fanau. Ia, tapuai mai. Ia, o mea nei sa ou faalogo ai ma, ia, aemaise le laugaina e le, e le auauna a le Alii. Ia, faamanuia lou loto i, i a oo nei ina kiliva mai e lau lou tama faaleagaga mea nei, ou te aka ai, a. Aua e masani ona faapea le tala a lau toeaina, from a different perspective, a. E te alu e ku mai le isi pito e tilotilo mai, e te alu foi e ku mai le isi pito e tilotilo mai ia Mekala. Kali, a. O le tele ia o lou faamatalaina o uiga, e mafai ona e taua talofa ia Mekala ua tiga lona loto, a. Ae mafai foi ona e faapea ia Tavita, oi, ua le tutusa le na manao, he was expecting, a. E tatau ona fiafia mai ia le loomatua ia ia, ae peitai ia, mea lava lea e fai mai expect the unexpected. E le iloa e le e Tavita o lea o le a pa le pomu i i. Ia ae o ke aka au ia, aua e leai lava ma se ituaiga nei mea e le i tau, ou te iloa tagata uma e fai taitoalua, e i ai lava nai frictions ia e tupu i le va. E faapena ona lelei le mafaufau o le fafine, ia ae fai mai le tamaloa, e le lelei. E lelei foi le mafaufau o le toeaina, ia ae fai mai le tina, e le manaia. E tusa e finau, pei lava ona tatou aumaia foi ia upu o timaiga a Paulo, e finau lava le lelei ma le leaga. E oti lava le tagata o finau. O le taua. E pei e faapena foi sau ou vaavaai i le tala lea ia Mekala. E sao, e sao Mekala leaga o Kavika, a oo loa le mea e tau o le relationship o tatou, na o ia e tatau ona faapena mai i ai ia Kavika. E le alu, a, ia, o le uiga masani lava lea tatou e oo ai lava tala. O la mo, a, soli, e manatu lava le fafine. Na o ia. Na o ia, selfishness. A o le alofa lelei lena. O le alofa lelei lena mo le fafine e faamaoni a. Ae aua le faataga faamaoni e faataga ita foi ma, ia, vaavaai i le tele o itu tatou te tilotilo mai ai e faamatala i le mataupu ma le ma le faalavelave lea ua tupu i i le i le ia Kavika ma lona a. Iu mai se galuega lelei matua sela, a o le tele o mea na fai i le aumaiga o le ato laau, fai o taulaga, a o le siva a le toeaina, a o le amoga, o le savaliga, e le omai se taavale, e savavali. Ae manaia oo atu i le fale ae ese lava le, a, e le i tapuai ki gā loko lomatua i tilotilo. O la e, o la e matamata isi au vaega i lana, lana toeaina. Ia, e, e pei o le uiga lena o le tala e, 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 a o tapena atu foi, e matalia lava tatou, a. Sai foi o tiga pe au e leaga e e leaga e o le o le mea e le mafai ona e fai se mea faapena pei o le mea na fai e Kavika pe a e le o i le agaga. O le uiga o le tala na matua ootia le loto o Kavika ma faafetai ma oo i le lagi lona a mea na ua fai mai ia o le a le mea e tu ai ou te manao ou te matuai ou saoloto atu lau siva i ou luma e tau atu ai. E mea na e tauiga o se le titi oe. Sau a Kavika o Kavi pei o tala foi ia toeaiina e fai a ia lea ua ou sau. Lea le sau lea atoatoa uma mea na e te ita ai. E faapena le uiga o mea lea ua ou sau na o oe e loo tau atu le mafaufau mai e le iloa e au le mafaufau o oe a. Mafaufau o oe na na e na you entertain other people a pei o le pei o le mea lea ua tiga ai ia mea kala. Ia na o au e ke sau e ke siva mai ai siva mai e ke au a e la sau kapenga nga le faatoa amata le vaiaso a o le ia aua nei galo tapena ma le va lea le va lea nei te i ua ua afaina ia ae leaga o le va ua i ai mo mea o a mo mea o tautoga ma faalelei. E le, e aua le finau vale foi oe le toeaina i se mea, ia, ia e, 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 e faigata ia na, na a leitioa foi mo mea o faifeau, so le, i lau au, auauna a le Alii. A le lauga mai a le upu ia oe, e tiga na e le usitai, ae ese le, e, you know, e, e oo lou mafaufau faapena. Saili e aumai se upu e faamafanafana ai lou ika. Saili se upu e aumai e aoaoina ai oe ina ia e mautonu ma e mautū, o le mea lea e tatau ona e ui ai. A tupu mai se mea faafuasei, a lea e te tapena, na ona e tilotilo atu o se e ke, you know, e ke nofo lava oe ma tuu le mea e ke filemu ai. Aua ne i explode le mea, ioe, leaga e, don't make a scene. Leaga e faapena isi fafine. Ia ua, ua, ua alu ai. Ae uma ifoga le faalavelave, koe, koe mafaufau i kala la ua fai mai, mai e pala le maa e le pala le kala. Ia la ua alu atu ai, ia vai ua oo mai ia tatou le komumu o le lomatua. Ae ia, na foi, ia, e le galo foi ia ni mea e ke, e ke faapena na e fai isi toeaiina. A si toeaina e laga fai ai lona loto mama, lona agaga faafetai i le Atua, na matua tatala atoa ai ana siva, oo ai lona ia na tele iloa ua faaletonu. A o la e, e le o i se, ia, Ka, o kāua lea e talanoa. Ia. O lea tatou te talanoa ma le vaega lea e faalogologo mai. Ne i te i ua, e, ou te manao e tatou te maua pea le saolotoga, fai mai foi sau e comment. Afai o e fiafia po o e faalii, fai mai sau e comment. Fai mai, fai mai ia maua, e, o lea ou te fai atu, tele ia o mea e te tu ai ma e tilotilo i luga ia, ia Mekala ma Kavika. Tele, alu i le isi pito, alu i tua, alu i luma, alu autafa. E tele. Afai la lea ou te talanoa atu i isi mea, ia faamanatu mai e oe nisi mea aua o lea tatou te talanoa. Ia, moni. Moni ma maoni. Ia, o le tala manino, o le tala malamalama e ao lava ia te i tatou, ia ona tatou mataala i itu uma. E le tatau ona e tilotilo pito tasi, ne i sese pe sasi lau silasila, ia ona avea lea ma lape o lau savaliga. Ia o tatou i ai i lenei soifuaga ma lenei olaga o tatou i ai. Ae manatu e taua le faamanatu, e taua le tala, ia, mo le tapenaga, e le gata i le tapenaina o oe e le tinā, ia lea foi la a agai atu i le tou aso faapitoa, ia a o le tamā foi i lana ia pitolaau. Ia ua silasila mai si o tatou atunuu i le ma mafutaga i lenei taeao ma le Susuga ia Solomona. Ia, e i ai le manatu ua lausilafia foi e le maimoa faafogafogaaga a si o tatou atunuu le tamā nei, nisi o polokalame ua maea atu. Ae ou te manao e ta'u ia te oe, e i ai le mea o lo o manao le Atua e fai i lou soifua. O lo o i ai le mea o lo o manao le Atua e feliuaina ai lou tagata, ina ia avea ai oe ma tagata fou. Leaga e i ai se molimau o lo o faapea ona e te molimau ai i le isi uso a tagata, e manumalo mai ai i tuuinanauga ma le olaga tuai o lo o faapea ona suamalie i lana inu ma lana tausami i lea aso ma lea aso. A. Ae tatau ona, e tatau ona tatou faia se suiga mai ia te i tatou. A manu. Ia i lenei taeao, ia pei ona i ai le tatou mataupu lena ua maea le malu taeao e ala i le faamalosi ia te oe a o tapena lenei vaiaso i feau ma galuega. E le gata i le aga atu o tinā i lo latou aso faapitoa. Ia o tatou i lenei vaiaso o tatou savalivali atu ai i feau ma galuega. A o le mafuta ai i lenei taeao ma le susuga i le toeaina nei po o le tama ia Solomona, e matautia se mea na faia e le Atua i lona soifua. E matautia se mea na ia savali ai, ia, ma le mea na ia ui mai ai, e le faigofie ia te ia. E le faigofie ia te ia. A o lenei taeao, o lea o le a tou faafogafoga ai Samoa le atunuu pele. Leaga ou te manao i le loto maualalo, faataga le Agaga Paia o le Atua ia te oe, ia te i matou, ina ia fetalai le Agaga o le Atua, na o le Atua e feliuaina le tagata. Na o le Atua na te faia le mea lelei ia te oe. Na o le Atua na te u'uina tou lima, ia ma taʻitaʻi oe i le ala ua uma ona saunia ma tapena e le Atua. Le soifua auauna ma le soifua galue o le tama ia Solomona, ia, na ia molimau ai i se tasi o mea na savali mai ai ma ui mai ai lana savaliga, ia, i lenei taeao. O le a molimoli atu ia te oe, e fai ma faamanuiaga, e le gata na manuia lou loto, ia, e manuia oe le tama ma le tinā, le gata, aemaise lava tatou matutua, leaga ua tele tatou fai mai, aua tou te fia popoto, tulou. Aua tou te omai faatonu mai matou, tulou. Aua tou te iloa loa se mea tou omai fai mai e a ma a, fai mai e a ma a. Leai, e le o lena. O le upu a le Atua, o le upu lea tatou te e ao ona faatonutonu ai le tatou savavali, ia, mo le Atua ma Lona finagalo. Ia, lau Susuga Solomona i lenei taeao tatou i ai i le ta mataupu. I lou soifua auauna ma lou soifua galue na agai mai ai i le talavou i i ala na uia, seia oo mai i le feliuaiga o lou soifua e avea ai Iesu ma e talia Iesu ma e silasila atu i le malamalama o Iesu Keriso i totonu ia te oe. O le a sau saunoaga i lea itu a o maimoa mai si o tatou atunuu? Faafetai lau Susuga i le Taitai. E, ia, o lea e, e tusa ai ma le fesili, a o lou mafaufau lava lea ia Mekala ma Tavita. E taumama atu pea ua aiaina lou mafaufau i, ia Mekala ma Tavita. Ua, ua, ua tau mai loa lenei taeao e le e taitai le mataupu. Na, na ou faapena ona ou, na, na, na faamanatu mai e le Agaga o le Alii le tele o mea e uiga i lenei mafutaga. Aua e pei o le, o le, o le, o le, o le ma polokalama o lo o fuafua agai i le, i le Aso Sa o Tinā. Ia, e le i taitai, vaiaso atoa. Ae o le fesili, ia, e te le iloa po o fea mea e amata ai. Leaga o upu lava ia ua ou, ua ou, ua ou faalogo i ai ma ou mafai ona ou ui mai ai. Na iloa oe e le Atua e te le i fanau mai. Na silafia foi e le Atua oe. Ia, pei o le mea lena e ala ai ona ou faafetai i le Atua i Lona faamaoni, ona o au. Ne i fai atu foi sau tala faapea se isi, se o le makagaga ia ma le a. Ae o le, i le, i le agaga o le, o le, o le, o le tali i le fesili, leaga e masalo ai ua talanoa nisi o le aualii ia ma faapea o au e a ma sa ua ma. Ae mo le, mo oe, for the sake of you, o lea e faalogologo, o le a leai ona ou toe foi laitiiti i tua e fatu se, se, se tala. Leaga ou te faalogologo foi au i lau faifeau e, e faapea si ou tama faaleagaga e, e masani ana fai ana poloka, ana, ana, ae a molimau la ma faamatala, soli, ke faalogo atu, se ua toe o ifo mai luga, ua ou manatua au mea na fai. Ae ou te le fia tausili ai leaga ou te mā ai. Ou te mā. Amen. E mo oe e le faalogologo. Pau lava lea o le va ou te mā oe. Ou te toe tautala ai. Oe e le faalogologo. Matua, po o le a le ituaiga, o le tama lea e sauni i fale ia aemaise foi le tupulaga talavou. E le faigofie lou olaga ma lou vale na ou sau ai. E le o au se tagata tautaua ni mea valea. But ia au lava ia, ou te faafetai i le Alii na ou alu ese, e fai soo ia lau tala lea i au uo. Ke le i mai. Amen. E le i mai au ma faapea o le leaga o mea na ou ui mai ai. E le i mativa. E le i faapea ua leai sau tupe. E le i faapea ua falepuipui au i se a. Leai se mea. Savalivali, malo, e le i i ai ma se mea. E moni na fasi e tagata. Na matua ia e mo lou silafia, lea e gau faafia le pou o lou isu ma lou auvae i taimi o faalavelave. Ai ua na oso le pulufana i lou tauau. Ae e le o au se tagata e faapea ou te fiafia. Ina ua ou lagonaina le pai mai o le agaga o le Alii, ina ua alu le lotu, ave au e lou toalua i ana uo. Ua uma foi ona ou molimau ai, ae ou te manao e, atonu e fou pea tagata i lana fanau. Ou te manao e te le i fia tagi. O au ou te alu atu ma lou ava i lou ulu e le selua. Ou te fiafia e fai lou lima. E na ona ou tago atu lava faamafiki i luga le lea lea pei o le efo. Ae ave au e lou toalua ma lana uo o lo o soifua mai si tiga lea. Ave au, ave lona tolu mai ma le lotu lea ou te lotu ai. Ua le faifeau. Faanofo ia, tilotilo atu, na o fafine lava, lea e tau. Amen. Ae vaai le taimi o le viiga la ou te tu, a faatoa amata ona pepe ou vae ua, e le masani ai foi au i le mea lea o le tu umi. Lau au ekalesia nofo ai i lalo. Toli, me ou te fai atu e, ou te iloa e fiafia le Agaga Paia i lau tala lea e fai leaga o lea ou te tautaua le mea na fai ia te au. E le i tau aumaia ni ou loimata i ou maka. E le i tau lagona e au se no, ua, I make a full stop i le taimi lea ua ou faalogo atu ua ou tagi. Ou te tuusio ua amata ona togitogi atu i autafa lifo a faapea le lima alu i luga. Ua amata ona saoloto lou mafaufau e ae vai lau tagi. E le se tamai tagi. Amen. Na matua ai o a vai ua okay, o lea pei o se tagi o se mea lea e faaopoopo mai i ou foliga. Ua ou tilotilo tagata i autafa po o tilotilo mai ia te au. Ae na te iloa ae aumai ai i lou loto. Ua leai sou titi, ua ou le ma, ua ou le iloa tagata, ua ou le avea i ai sou mafaufau. A o concentrate lava i lau tagi, o le iloa na ou faafofoga le Agaga Paia na matua i ou tagi, na ma, na ou tau ia, la tagi loa, faamoi, o tago solo, o ou faalogo fai le leo. Ua fai le leo o lau tagi. A o mea ia ou te mafaufau, lelei lou mafaufau, soli, mea uma ia na ou savali mai ai, a, ua, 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 ua faapena ona mapuga ifo i luga, mea inosia. Ai le mea tonu lea faatoa tu lea i totonu o se mea. Lea ou te, o lau, lau molimau lea e fai i lou toalua ma lau fanau a soifua. Mea tonu lea faatoa oo lea i se mea faapea i lou, lou olaga. Ua le, ua leai sou, ua leai sou, se lou mafaufau lea na ou ola ai. O le a le ituaiga tala e fai mai o ou matua, o au uo, o e ava ae vaai i ai e ua lelei, ua lelei. Ae a oo lona faatino, ola ola e soli. E le pelo i, o le, e fai le kogamaluaga, o le, o le tamaoaiga na, na, na i E ese le tamaoa, e ese le kogamaluaga e fai lou nuu, e ese le kogamaluaga e fai, e faaaoga ai le, le tagata lea ou te taua o lau tama e moa le vao i, i fafo o lou ofisa. E oo atu, lua aso e te moa, e leai se mea o le a sau ai e kava, tafaofao solo i i. Alu e fai sau feau i lou maomaga, ae tuu ia ia au ma fatu e alu e toto le maomaga. O le ke fatu e le, e le mativa. Ou te sau mai Apia ma le taga fatu pei o le taga suka na a matou i Upolu e. Mai, ai ua le iloa e lau tama na e na aumai i, po o fea mea a ave i ua tele fatu. Se alu mamao e alu e tufa ma toto i Savaii. Ou alu ma, ou alu tuu i totonu o le matou strong room e tuu ai tupe a le, a le, a le Malo. Le, e le pepelo lau tala. E loka, e loka e au, pau lava na o le loka e, e ou fai atu, mea uma lava e faaaoga e outou, totonu o le potu lea, leaga lea ou te taua, o lau excuse, o lea e i ai tupe, ou fai atu, aua ne i alu se isi o outou i totonu pe tatala, ia o le tama lena e pao le ki, a, strong room. Ia o lo o matau mai ma ina ia uo aemaise tagata nei nofoaga la e ai lava soifua. E le pepelo. Na o le sau a lau tama, ua ola le mea taua. Ou fai atu, fai ia lelei, fai aua nei, aua le pisa. Ia Tulafono le mea. A maua lava oe, o oe. E le faapea e maua oe mai, se o mea na, aua, aua e te faapena. Faatoa ou tautala nei, ona ua ou matuai ou iloa, ua faamamaina lou olaga mai. A na faapea la ou te involve ai lava, ke ka te au pisa i se isi, e oo i lau tama lea, ou fai atu, sali, a o Toli, e pau lava lau tala e fai i nai tamaiti ia e galulue, e oo i le ausao. Ia o tama ia fai atu, oe, tufa pili o telefoni i nuu, i aemaise. Ia e o lava ma la e fai latou taga tulei foi e, e o ma tu, ia taimi na e le i taitai lava. Na o atu lea i le ofisa o leoleo, ke manatua le tamaloa pauga, po o le sapalii le tamaloa, paika. Leoleo, ole, ae ou te i ai, o le malie ia o le oko leoleo i lou ofisa. O atu e fai atu, se pe mafai ona matou atu e o le a la e fofoka le taga, taga fatu i totonu o lou strong room. A lea ua fai mai le, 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 le Sergeant, se malie lau susuga matou te fio atu e sue o lo o masalomia o lo o i le mapuga. Ua o foi tamaiti maka, a, i, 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 o, ua iloa tagata. Luli ae vaai ke aku e le o le e le o le e le o iloa e le e le sakini ma le aualii e piko mai luma. La e tu mai lau o leoleo i tua. O le faafofoga le agaga po ke ma e kau atu. Mea kau o lou savali i luga o le o le o le saogalemu mai ia mea. Fo Lue lue mai fa faapenei mai le le ia le gutu o lau tama leoleo la i tua. A fai mai le leoleo, na matou fio atu ai i totonu, bubu mai le lima o lau tama la i tua. E le o iloa, a iloa o fai atu lau tama, Toliten, a iloa nei oe suli e kuli oe. A mai o lau mea na fai, o fai atu, leai, e sa, e sa. Aemaise, ia ua te i au ua fai atu, aumai lelei se faatagaga e tou te omai ai i totonu. E sa! A mo tau le fai toa lea luelue a tau mai le le e tau tatala atu fai atu, e sa na e sopo mai i ma le faitoa. Lea ou te fai sakini. Soli, e le o le matautia lena o lou olaga. Amuia oe ai lava e ui mai tafatafa o si ou tina. Release mai lava oe si ou tina ia alu loa e. A o au, Oka oka e mo le a o nisi nei o vaega ke iloa o lou molimau a ma ma, ma, ma papa se mea. O lea ou te talanoa atu. O lo o molimau ai au o molimau polokalama o molimau e pop mai lava se mea e tatau ona ou faamatala atu. O le uiga lena o lau tala, e le uma e, a, o le matua, ae fai lau tala, e le i omai i totonu leoleo. Na na o lava leoleo ua o ua ua ou vaai atu ua mautinoa ua ua ou le iloa atu. Na alu atu lava ma le pepa faatoa vaai la i tua. A o alu atu lava i tua pei o le asuga o meaai a moa a le Samoa foi le tuli out fai atu o le tauga a lea ou te talanoa i le mea o le a fai pe faapea le tele o le o le pei o le taga suka foi lele ua faatau mai i $6 i aso ia. A le asuga i fafo luga o le mukia. Fai atu, a ola, ola. Ua avatu ai ou palaai, ou oso le, ou alu i le taavale i le afiafi i o i lou nuu. Sagogi, lea ou te talanoa i Salelologa a o Sagogi. Ou alu te te i lava lou tiga i le, lo latou faatu ku le apafaai i tafatafa o le matou, e i ai le matou shack na e moe ai moa. Ia a o luga la, e i ai au paelo ma au faamiliga. Se ua te i lou tiga i le, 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 tauai mai lalo. Tauai mai uma, e le iloa e lou tiga. Tau, e tupu ai le aute, manaia le paolo o le aute, e fai, e faaaoga la e au e fai ai au mea ia. A o le tauai mai i lalo, tau toa sue i luga le apa faapautoto o lou tiga ae, ae ku, pe le afi o le se oe ngā mea. Talanoa atu, mea na tupu. Fai atu, se i tope atu le mea lea i ina na ua malala le afi o lou tiga, na o le tupu atu lava ma, ma pusa, mumu, uma, ia, tulei atu. Na ou ofoofo lava lea ma faasolosolo atu le, le mea lea na tau ai mai luga. Uma, ou alu i le afiafi, ou alu i uta i le maumaga. Se i uma a vaai i le faaleaga foi ma ou taumafai susunu. Mea lea na ou fai atu, ou alu se i uma ma, ma ave susunu. A fai, a fai, a fai kilikiki a le matou, le aumalovale foi e. Na ou tutuga le mea ko, ae vaai ai kilikiki, e ofo. O le polo e ta mai i le tagata le ta a le tu faapenei ma le, e ma le, E le fefe. O le, o faapea se i ave. A o le uiga lena o lau tala, o lo o faafofoga mai foi nai ou kei ma nai ou uso, o le uiga. Oi, afai o e toe faalogo mai, lea na ou faia atu ai ia oe le mea, lea ua ou fai atu, sui le tagata lea, oti le tagata tuai. Amene. Ou te le fai lau tala i le Alii, kikiga, kikiga au, pe a ou toe tago i mea ia, pe ou te toe tago e fai mea ia. Amene. Kikiga au, kikiga au, ou te le manao toe, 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 ua ou mā, ua ou mā, leaga e, e te vaai i au. Se, o lea ou te fai atu au savali i o, ke vaai pei o le, pei o Iesu ma ona soo tagata ia e mulimuli. E le tio fai mai e tele au ou pe ae. A nofo ai lalo e le, e le ofi le laulau e kasi lo E fai mai isi laulau ai, alogau tulei mai whaara. Mea o lau o, e le pelo lau tala. I, I, I'm nobody. E le i faapea na ou fai se mea. Ua, ua ama, ua, ua matautia. Pau lava ia o lou olaga i aso faifaipea. Leaga e tio ua umi. A o au a alu lava e tau lava i le ova le itula e. Amene. Viia le Atua. Matagofie le molimau. Ai ina ua feliuaina lou soifua ma e talia Iesu, na, na i ai nisi auō na mulimuli atu pea, pe o i na e iloa ai ua leai ni auō ia te oe, Mona. Taimi na tuu ai lau, ua, ua fai lau faaiuga, lea ua ou talanoa ua uma mai ai le lotu lea na ou, e le i faapea na ou fai atu, a fai e, e leai le sikaleki, ko anunumi, a, ua, Amen. ua ou le manao. O le tele ia o mea na auala mai ai le alofa o le Alii ua mafai ai ona ou tuua, a. E le i faapea na toe sili atu lava se, na na fai lava lau faaiuga ou te le i oo mai i le taimi nei, le toe i ai se mea. A o le toatele o au ou te alu e mataulia au e join, kilikiki, a, aemaise o lau taaloga, piliaki, ia o tama na piliaki, ou te alu atu ou nofonofo seiloga e uma au fagu e lua faatoa ou piliaki. Moi lava lau tala. E le, seiloga e uma au, au fagu e lua faatoa ou piliaki. RSA, na amata mai lou olaga piliaki e faasolo mai nei i Tutuila, a. A o le uiga o lau tala, le mea lea o le, o le, o le, o le, o le, o lou, o le, o le, o lou vaai, aemaise ia, ia mea o kilikiki, a. Afai nei matou pati, o au e pa, ina ua ou malosi na. So lea ou te fia poto ma aua e te fia malosi lou alu la e te, La e tau fai le, le tau, tau, la le, tau fao le, le vai ma le, le mai ma le magalo. Aua, kua i tago e matua Box yourself i se mea e ke le toe vaai au o. Aua nei e toe alu i ai. Amene. Aua, se i e malosi. Ae vale kimi o malosi. Seve le tama pia. Ah, ua uma lau fagu. O feluluai. Ua, ua, ua ke ke ia au kama whamai, sorry. Ua ari ka ua. O ai, sui, o lea au ke, kau ke leo, aua e, o lea ke whai aku, o ke minga lau ke seve ai. A lea whapea, e, whai whai foi, ua e masinga ku. E ku kai lua aso la oki le fia ula po le, po le fia inu. E ku nga ua, ua lavea mai. Ma fai whalka isu whamolemole. Ia, fai konga fiki o le fafine. E pau anga le taimi e ku ai, ngo ua matua le mawhai anga mingoi o le ua matua malu mai le fasinga e kaka. E le i, o le uiga nga lau kala. E le i faapea na savalivali i saoloko e fai lenei ma le nga i ai foi le taimi na maini ai. A o le uiga nga lau kala e a foi. E gaga malosi lava. E ke i alofine le. E gaga mo le kaka le whakau. Ke i alofine o nga le lua. Nga le lua le. E uma ifo le lua. Ua seki lelei le mea ke alu i ai. Whainga le tiapolo ia oe. E fai lava lau tala o si o kōlua i le lava o le onosai, ae ou te faafetai, ua maliu, a ua na vaai ona maka i lau, lau, lau molimau faalogo ma, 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 ma ia iloa. Toli, se o au e le faamaoni ma le ma saua foi. Ae ou te fai atu o lau tala lea na fai i lou kolo i le taimi ua ua agamai ma mafai ona ma talanoa. Pau lea o le tagata na fai mai ia te au, sau loa ta faamavae ua ou le lava tautala lau oti, lou toalua. Amen. Na uma lava ona ou faamavae ae vai e vai atu lava ua fail atu lava ma, ina ua, ae na matuai ou tapena, na matuai tau mai, a ou fai atu, alu ma le fai mai ua ou, oka oka ai, keep it up. Ia, o le, o le faamanuiaga lena mai, ia e oo atu i le mea lea ou te alu, fai le tala a le tagata, ia e oo atu i le mea lea ou te alu i ai. Ia e oo atu, try your best. Ma matua ka whanau, ola oe ia le, e mea ngā e whai lau kala e, e se le lelei, whamaongi o le lia ke, o au le mea ka o le, mo excuses nguku poko ma le, ma le kali lei, whaku o lo matua le matua ainga ma, te lo e i upu e, e oke mai e kia au e, e mau, le mau lo ma fo. Ae e kasi a le magava a le Atua na ke, ke maloa, ua fai o le taufalili, a o le le, le malamalama le mafaufau, e oga mai a le taeao e, ou te le iloa. E, e, e isi taimi e, e lua aso la e alu. Mai, la le i luma o le paukesi le, la i o, la e fai le piliaki, la e fai le kaisi, po o a mea uma. Oi, o le ola o le mea, a, leaga e i ai, ia ou te le fia molimau i le malolosi o ia mea sa ou, a, po o le a lou le lava, sorry, ia, ae ou te le fia molimau ai ia oe te ua e faapea, ui, e manaia le molimau i si toeaina e tau mai ma le mea malosi faasoloatoa ai, a, leitioa a faaseseina tagata, aua e le i alu au i ia mea o aisa ma, a ou te vaai atu e, e, ai o le mea lea ua, ua faapea ai tagata. Ma ua goa foi tagata lea mea o le, o le, o le iloa. Ua, ua, a, aso na, e le iloa e au se mea e leaga le mea la ou te faia. O lou lava manatu, o le mea ia e ola ai au. O mea ia e, e, e fai au i lou lava olaga. Faatalia oe po o le a le mea e te ola ai ma e filifili ai. E, e le i, e le i i ai se poto e tuu Ku faavasega ai ni mea. Na o le pau lava le mea, o le upu lava foi lea, receive, receive, receive. E le, e pei foi lele, o le a le mea lelei e mai lou mafaufau sa entertain faapena. Le tio foi lea ui'i. Mea usoga alu. Ai ia le mea tonu lea. O le, o e aumai e au le upu na i le faamatalaga o le olaga o le ui'i. Fai mai na soga alu ai le, oi soli. Tailo foi la le ui'i pe tusa ma lou soga alu lea na i. O le le pepelo, e le pepelo lau tala, ou te le iloa mativa. E, te, te ua faapea ai, e, au te, lau au a tala sao. O le mea lea na ou manao e oko mai mea ia. Leaga la i ai tagata na latou vaai ai. E i ai tagata, e i ai tagata la, lea la e oo mai i le taimi nei, e matou fetaui loa mai. E, ou te vaai loa i ai ou iloa le tala a le tagata na fai mai ia te au. O tamale e, A e nofo i tafatafa e tuli oe e te faatau ma le $100, e le iloa koe faapea mai po o fea le sui. You know, e ese lava le mea, pei e nama, e le ika. E le faapea o sou fia milogia. No, e le o, e le o, e le o iloa e au. Au fai atu, soli ia ngā alii ka faapea. Auā e fai mai i ki lau alii. Soli, e olo ka fia piko i o ka ka fai e so ia e pasi e. E mai, soli e alu fe whakau, alu ku ako al whakau. Ku e le ai, ua amio ai ai la. Fai mai kala ka, ua amio ai ai la mea ngā. Ngā lea mai a, pe whālua, whākonu, fai mai le whakau. Ae le mai se kupe laitiiti. Fai mai, o fai aku o le. E le o se fia miliona po o fai aku e ala lalolagi e mafaiga e. A le uiga o lau tala, mea o le olaga faaseseina. Mea le le sue isi ka a ou te fai aku. A ou vaai aku ka taimi pe seli, ku, ku. A ou te fai sao ai au o ia masani matou, seli ku, fai mai. E amu ia o e li faafega. Faafefega e o le ngā koe ngā olaga o o o vai aku ai alu ma le Tusi Paia i le auala. O o mako o mako kala. A mako aku la isi aiga mai. A o aso foi ia i lau susu. E faamanatu le tuanai. O le e pengi ki a polo ka ka. Ia o aso foi ia i lau susuga alii e. E pole kaeao pori ka koe savalivali po o fa sori a. Se ia ngo ka ore fa se se si maki se ia ke ngingi oe ia ga le ua loka oe le li le ke iloa e e o lou fai aku a fai mai ang kala ia e ua koe fa manga ko mi nisi me e faapena le uiga le le ga le lou nofo atu foi ia e faalogologo mai ia ou te tatalo lava makua toeaiina loomatua pe talavou Ou te tatalo ia aoga lou gutu e avatu ai se upu e faamalosi oe. O le galuega, ou te soosootauau, o mea uma e te vaai e i ai taimi e fai ai e lou tama le tala lea e ese le malie. Ia la le aoga e te faavevela mai i gā ma e fia a e voga le le se aoga e le o ia a le a le sa'i faapena le auauna a le alii Na le malo, malo, ae, ae leai ni fua. Amen. Pei o le uiga, e le faapea foi ua atoatoa fai mai ia Paulo. Faapea o, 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 e leai, fai mai ia Paulo, o le a taumafai. E oo mai lava i le taimi lenei, e aoga lou sau i auauna a le Alii ma uso i le talalelei, e, e, e aoaoina ai au. E aoaoina ia, ma faaaogaina ia. Atonu a o i ai se agaga e faapena ona faaea ma vivii i le Alii. Amene. Oe e le faalogologo mai, ku, o le mea kaupia ma kuaiga falaau, ku, ou te fai atu, o mea mai le tiapolo. Amene. O lea ua ou saoloto, ma e ou te manao foi e faamanuia i Afai ua faamanuia mai le Alii ia te au, ou te manao foi e faamanuia oe le uso, Ia, o nei la, auā o nei mea o Aso Saotina, ia, le olaga masani, e, e muamua fai le tala pe fia sau ni au pusa e, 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 e faailoa mai le lua fagu, ia ua, e fai atu tina, na le lua fagu ia e inu i le aso le maká fiafia. Faapea le isi fafine, aua mo le itupa vaivai, ia lea e faalogo mai nai fafine. E le fa, e fai atu foi oso luga, e leai e le vaivai faasoloatoa fafine. A o le uiga o lau tala, E faapena uiga o tama, aua ou te fai atu e gata lou malosi, a o lou toalua na lou te nofo, a tago tama na e milimili oe e te matua e fefete lava. Mea na e fai atu ai, e te mafai ona e fai mai ia te au aua leaga e le o au o sou toalua, ae a e te le faia i lou toalua leaga e te toilalo lava, e te fiu lava e te, e sao ia o le upu lea. I le va o le tagi i lona toalua, e tatou te malolosi aka ma mea na e tau malosi faaeteete. Ae le o le fai atu lava e valea le mea la e fai ae mai na le lua a la e ia kēnā le utiuti e le faasoa a la e tau mogomogo mai lava se saka fagu mamu. Ia ua te i lava ua tau mamu. Mamu. I a le tauga o le mamu ua fia pepe a talu ai lava le manao e Faatau. E fai fai mea lea ua fai atu. Fautua atu ia oe. E e e leai se aoga. E te fiu e fai mai fai mai i te poto ai te ma o le isi tagata fai mai Me uma loa se galuega ma se lua e faatea le vaivai. Me faatea le vaivai. Seli. Lea ua ou fai atu I have tasted it. E le tea ai se vaivai. E ke Oka oka e le taimi o ele la alu ai ngā mea. Ae anga e ngofongofo lelei i lalo ma e ma e filemu lelei ma faataga le savili nga e savilingia ai oe. Ia ona e lagona lea o le pai mai o le agaga. Amen. E o upu lava ia e le pepelo. E aoga, e aoga le Afioga Paia a le Alii e aoao ai tatou. Tele o mea ma le sosia, e le o uma ona tatou kufia. Na ona tatou atu lava faas, taetae luga, tatou te le o, ae ua, ua faamanuia. E atonu te le iloa po o le a le loloto o lou au iloa, a ou te molimau atu, ua faamanuia au e le Alii. Viia le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Se ua tele au tala. Ia, nino ma malamalama. Viia le Atua i le molimau matagofie i lenei taeao. Tapena ma saunia e le Susuga ia Solomona. E i ai le talitonuga a lau polokalame malu taeao faaleagaga Samoa le atunuu pele. O le molimau e faamanuia i lou loto ma lou agaga. E le o se molimau e te faapea mai, E, ia o mea foi la na a ma a ma a. E i ai le manatu, momoli atu e le Agaga o le Atua ia te oe le o lo o maimoa ma faafogafoga mai i lenei taeao. Vaai lou tuanai ua tatau ona aveese. Amen. Ae savali punouai mo le lumanai ma faataga Iesu ia te oe. I le siui o le tatou polokalame, o le a tuuina le avanoa nei i le Susuga ia Solomona, ia na te avatu se fautuaga i le tama, le tinā, alo ma fanau, ia, o ese mai tulaga o lo o faapea ona sua malie i la outou vaai, sua malie i la outou tofu. Ia, a o le avanoa lea e tuuina atu ai e fautua faatamā, fautua atu ia te oe, ia, a o se tuualalo foi, ia, e le lelei. Pei ona molimau le tamā, o ese, tuu, o mea uma na, mea na e faaosoosoina ai outou ma tatou uma e Satani, ina ia tatou le maua le manuia lea ua uma ona tapena e le Alii mo i tatou. Ia, lau Susuga Solomona. Faafetai. Ua atonu e e le o e le faamanuiaina oe i lau talanoa o upu sao ai. Atonu foi o lo o feuma i ai le ita ma le i lau faalogo mai i lau tala, i lau molimau. O lona uiga, e le o mo, e le o oe mo le polokalame. E le o lou taimi foi lenei. Ae ou te talitonu, e i ai le taimi o le Atua ia te oe. Amen. Maybe e prolong lava oe se i, se i matua ua enough le mea tau o le faamaualuga na ia oe. Fia poto. E leai, ou te le iloa po o a nisi au upu e fai atu ai, leaga o lea ou te tautala au ia au. Ou te tautala i lou tuanai. Oko ka se fia poto ma se faisioga, ae vaai i foliga. O le e mea fua le tagata. Mea lea o le o lou manao i se mea ae e iloa e au e i ai le auala ou te mauaga ai. Pia, po o le a le ituaiga mea, tupe, e pei e faapena le uiga o le mea. Po o le a le leai o se tupe, a la ua oo lau tafaoga i se nuu e, na o le pau le mea ou te fia manao ai i se faleoloa e maua ai se pia. A o se upu leai o se tupe a lau taga, e le o, e le o, e le o, le o talanoa atu i mea na ou ola ai. O lo o faafofoga le agaga o le Alii i lau taga. Galo la, e iloa uma au e, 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 e faleoloa. Leaga e faatau uma atu lava i le mea sa ou galue. E, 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 e o atu tauanau, e, se maua sau taga, that's how e mm. gou ai tagata i faleoloa ma a sau toeaina mai Savaii i lana loli e avatu se, se o au e taunuu mai, lea ou te fai atu, pau lava lenei o le Samoa na, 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 e, ou te, ou te talanoa au i mea tau galuega na ou faigaluega ai. E, e faapena. Mo le isi, o ai uma kamupani tetele la e i Apia e, lea ou te fai atu, e tauanau, e mafai ona maua ni matou taga alaisa se, e, se, se 200, e, a, a o amio na. A ou vaai atu tau, tau leai sau tupe e maua ou alu atu lea ou fai atu, ei, aua toe ta mai se alaisa ua sioki, a la e tele le alaisa. E te vaai la i le vave ona omai o tagata, se malie, se avatu le mea lea. Ea, o lea ou te talanoa atu ai, e, e, se avatu le mea lea. La e faafofoga mai tagata na latou, na, na ou, na ou savali mai ai. Ah, se o le 200 lea e. E amata ke vaai mai loa le tagata ua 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 galegale i ia. Ke vaai i le sosolo, pei o le faatusa o le foga lea fai mai, e i lau puaa. E faapena uiga, ae ke vaai na fai mai se 10 ke ia le fai mai le tagata foga lea ua amata o, ia, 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 se lua, se, ua faasolo ifo i luga o fako. Sele. O la e malamalama tagata. O la e i ai mea i tua. A, suli. E ko aku e, e uma koe nge, wako loka poko e whai aka, aka, mea ko kia, e le pelo lau ka. A lau fukuanga i ki oi. E, e muamua e le o iloa e oe oe. O le mea nga, o au a ia ma lou whakunga o kilo. Leo ke kanu. A leo ke kilo kilo pes TV, leo ke kilo ai. Lou mai au mea na fai. Fai o, e seli ai. Se ngo fai aku foi e, e kau maha au kala ngo ia mea a. A ku fai sos ko ngā mea leaga. Me mafua mai le mea o le onga. E ai sika ka e koe o e se kua ke le iloa la ko ingoa. Mo i lau kala le fai aku. E ai ngai fai fonga e, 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 e koe o e se kua mau. O ke le fesili a po ilonga ingoa. E le fa, e le a ka ua mea ngai i lou olaga. Seli ai. Ia, oe e le faalogologo mai, o lau kala lea ia ki oe. E, ia, you have to know yourself. Amen. Ia e iloa. E le gata le faaletino, a ia silisili ona e iloa le finagalo o le Alii ia ki oe. Amen. O le faaletino, e ke alofa i lou toalua ma lau fanau. La le tele o lou alofaga i ai. La le faatinoina o lou alofaga i ai pe a e le faia mea na e te faia. La se tele, la se gagea, la se mafagafaga. Lea ou te talanoa atu, ua lau tala ua, ua alu lou toalua. E even ua, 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 ua ou lotu ma, ma sui. Ae le i atoatoa. E alu e le i tai. Se, e, o le isi taimi fai mai lau, lou tama faleagaga, maimau pe a toe, toe, toe aumai ka, ia lou toalua se i, se i toe fai atu ai se galuega lelei. A, e faapena nai, nai mea ua ta iloa ua le aoga, a la ua ta mafaufau i ai. Maimau pe a toe, se i toe aumai le fafine se i o ta tuai fuli e fai le mea e tau o le mea e tau o le 100% na ave i ai lota taimi. A, a o e lea, o e le ola, ia e faatauaina. Ia atonu e te faapea mai, ai, o le mea na e ui ai, ia, ke ui atu ai foi ia ngā e ke ola. Nga le ola, a what about blessing? La mea ka o le faamanuiaga lea ma le, ma le matala o lou mafaufau e ke iloa ai, where to, o fea le mea e tatau ona e i ai, fea e tatau ona e tu ai. E faapena le uiga o lau tala. O lau fuafuaga ia ki oe. A ua, aemaise a uo, o le ia uo la e ola mai le taimi lava ma fetaui. Ou te le iloa pe tau faalili ea pe tau faasee pe amuia oe, e, ia. A e te vaai atu i le savali. Oi talofa e. Ae laiti ia te au isi. He, ae vaai ua amata ona pei e, pe faalii mai ma le, ma le, ma le laa. Ae ou fai atu, oi sole le alii e. E sao lava, e, e, ou te nofo mo, sole e sao lava alii e tilotilo atu foi i taui. E te tilotilo le a, fa, amu, ou te faafetai ona o lou alofa ia te au a. Faamakilikili, ae o le mea tonu lea e tau, sei, sei, alu ese oe mai gā e le. Amene. You too. E mafai e le alii ona fai le mea na ia te oe. Amene. A e iloa oe ma e, ma e tautino ma e faamaualalo, leaga e, ua i ai auala a le alii e, e saunia e, e toe foi fai mai, e avatu ia oe puapuaga ma ua uma felavasai ai, ae fai mai, e i ai lava le malamalama e avatu e le alii e te toe breakthrough ai. E avatu ia oe le avanoa e te alu ese ai. Oe e le fai atu ai, oe e le fia poto. Lei, sorry sole i toeaiina o matua. Ae leaga o le upu e, e, ke gofa oe ia ma, a, ia, o lou, o lou faalogo lelei mai lau, lau tala, e ke tago ai talia lau tala le fai. Oe e le fia poto e fai mai, o le, le, e aoga le tino, o le, e aoga e, e malosi ai ma, ma, sorry, ou te fai atu au ia o mea faatiapolo. E mafai lava ona e malolo lelei oe e aunoa ma lou alu i na ituaiga. E le faapea o le atoatoa, a e tuua ona e atoatoa ai lea. Leai. Tele lava isi mea e fufulu, fufulu lou mafaufau. Fufulu, a lea foi ua finau mai isi au, se ua iloa foi fai mai o le mea e alu atu i fafo e, a o le mea e sau i totonu e leaga. Fai atu o le popoto e taumafai e aumai se mea. E aumai se, na tagofi lea falo. Falo aku ma koso aku le upu a le Alii, se i faafetaui ma lona finau a le le. A lea ou te talanoa atu ia oe, sili ia, ia e iloa e oe oe. Know who you are. O le a le tala na fai atu ia te oe? Fai mai, ua valaauina oe. Tele o mau e faailoa i le valaau o oe na valaauina. Ua uma na vavae ese oe. Amene. Ua uma na vavae. Vavae, fai mai o le oti, o le soifua atoa o le Alii. Na, na matua faapena ona faamakilatila i le alofa o le Atua ia te oe. Faamaoni na, e te fiu e te alu. E i ai le taimi o le Atua ia te oe. Amen. A lea ou te fai atu ia te oe, aoga lenei polokalama. Ia e faatalatalaia atu ai i ou tafatafa ina ia o, fai sau, fai sau, e le o au. Aua foi nei faapea o le auauna e faapena ona ma, leai. O le agaga o le Alii, lea e ala ai ona tuu, tuu ma aiga ma omai e faalautele ma fia aoga. Afai na faamanuia le Alii ia te au, ou te manao foi e faamanuia le Alii ia te oe. Amene. E sui lou mafaufau, e sui au, au mea fai, o le mea e o i ai ou lima, o le mea e o i ai ou vae, o ou maka, e sui uma e le Alii, e aumai se Se olaga fou ki ola ai. Na pei lava lea o oe, sao ai le tala a nai toeaiina o le matou aiga. Ioe, a o le mea, o le tatou tama ua tau, tau faaletonu i ana mea na fai, aua e leai lava se isi o tagata e le iloa lou, e, e, ia le iloa po o le ova o le ula i la mea na, la ua vaai atu pei ua fealuai ma le Tusi Paia i le auala. Ae ou fai atu ia te oe, a oo mai le oti ia tatou, E, o se fiafiaga sili le lo loko fai atu lau fanau oka oka e soli. Amene. Ke manaʻoga sii aku a lou loko lea tu i totonu o le loko o lou atalii ma lou afafine. A, fai atu ona le, e moi a eseese uma tatou ia, e i ai lava le faaiuga ma le filifiliga a le tagata e fai. A ua faapena nei ou saafi, a, ua le ia manuia oe e le faalogologo mai. Ia ou te fia poto, o lau auala lea tala, aua leaga e auga uma le mea lea. Ou te faamaualuga, maualuga e fai atu si loomatua ae, e, o au lea faiga, ia, o a, o fai atu. A e oooo nei mea tau o le mafanafana o lou alofa i le fafine ma le tiga na i ou tafatafa, ona e talitonu lea i lau tala e te salamo, faapea, a na iloa lava e ou te sui se auala ou te ui ai ma tuu nei mea. E te iloa, e te toe tautala ai pei o isi tamaititi ona le faatoa faalogo i se upu. A lea e te faalogo mai faalogo, a leaga e ese kiliva, e ese ese kiliva. A fai le faifeau, mea na e fai i lau tala. Ke ofo i nei ituaiga tagata i le lava o le onosai. A lauga, lauga ia tatou a. Ao, e i ai le mea na pei ua tau, tau i tau ua ka, e le o atoatoa la. A o lau kilivaga, ua fia poto. Aua, malie mai au e uso, tama, o, aua, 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 e tilotilo atu lava e, e, e le iu lelei ae, ia, ia, taitoluaina se tala e avatu e le Agaga o le Alii. E i ai lona malosi, e i ai lona mana. Amene. Feliuaiga ai oe, a o lau au lava lea molimau. Aemaise ia talavou o le i oo i ai, aua, aua ne i e fai mai se i ou tago e faataitai, leaga e faapena. Amata ai le fai mai se i se ia lena e tuli au e tagata e ale kuku ale mai se afi faatoa mai le tapa ale kuku mai. Ia na ou alu lea kuku e fia au miki faatoa ou oo mai i le tagata e ona le sikaleti a. Ou faapea, oi, e manaia le ae tago e mafaufau le alu i fafo, le alu totonu sau fafo le isu. Kua ai ou le iloa po o le a le mea na ala ai ona ou faia lea mea o le uluulu. Ae fai mai, lau oti, a, e i ai le, fai le, ma le gaoioi o le tiapolo, e i ai le manaoga ia oe ua matuai e manao la e oti, te te faalogo la e oti, o lou fia ula. A fai le valea o le mea, fai mai, se laka oti, se mam laka oti, se faatau mai saka sikaleki. Tuli, se o ke makagaga, o ke, o pusau, oe o lou uso, oe o lou uso. O ke, o ke whakoese ke ke oe pe a ki ngā loko. A o ke whai aku ia ke oe. E i le taimi o le ia ke oe, e ke koe mafaufau ai i ni upu ua ki mai aku ai polokalame ia ke oe. Se kuu loa, Ku loa agai kau talitonu lea i ai. Ua leva ona tuitui atu le Alii i le faitotoa fai mai tatala, tatala. Aga e ke malo a ma ae vaai la le taimi e toutou ai lau, lau savaliga. Ah, taimi foi ua, ia, ua faigata, ia, ua ama, ua too late. A o le taimi lea e te malosi, tu ai. Tu leaga e i ai le aoga o oe, e i ai le mea na valaau ai le Alii ia te oe. E i ai lou aoga, le gata i le fafine na i ou tafatafa, a o si au fanau ma si ou aiga. Amataina. E faamanuia le Alii. Ia, viia le Atua. Momoli le faafetai tele lava le susuga ia Solomona i lenei taeao, le molimau matagofie, se molimau ola, e aoga ia te oe o lo o faapea ona maimoa ma faafogafoga mai. E aoga foi ia te au i lenei taeao, leaga e i ai le taimi e feliuaina ai lo tatou ola. Ia, ae peitai ona o le tatou taimi, ia, o le tatou polokalame lea malu taeao faaleagaga. A o le tatalo i le Agaga Paia o le Alii, ina ia aoga le molimau o le tama ia Solomona i le o lo o faafogafoga mai, pe momoli atu foi i le loto o le tama o lo o faapea ona taumafai lava e fai lana filifiliga po o fea le mea e tatau ona fai, pe fai pea le mea lea, pe fai le mea lea. A o le molimau lenei taeao, ua tautino ai le feliuaina ma le malosiaga o le Atua ma le finagalo o le Atua ina ia faaaogaina oe. Ae peitai, a e le tatala le faitotoa e ala i le le tuitui atu o Iesu Keriso, ia e faapea lava ona e le iloa le mea le manao ai le Atua ia te oe ma i tatou uma, e tatau ona tatou faia. Ia, a o lenei aso, ia, amataga o lenei vaiaso i feau ma galuega, ia tatalo ia agalelei atu le Atua, leoleo lo outou soifua, ia, puipui ma laveai e le Atua i ona aao laveai, ia ma kava ma sausauina i tatou uma lava i le mana o le toto o Iesu Keriso. Ia, o le faaiuga lea o le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Momoli atu ai le faafetai tele ia te i latou o mafuta mai. Ia, faamanuia atu le Atua. Matou faafetaia oe le Atua i lenei taeao i lou agalelei ma lou alofa faaiuina mai lava le amataga seia oo mai lona faaiuina. Ia, viia oe, Tama le molimau o le Tama ia Solomona lenei taeao. Faamolemole, momoli atu e lou Agaga Paia i aai o loto ma finagalo, faaaogaina ma aiaina, manumaloina se agaga mo oe ma lou Malo, le Atua. Faamanuia mai lenei aso, le Atua, i lou Suafa Iesu Keriso, ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, manuia lenei aso Samoa. Tofa soifua. He lagi lenei tlesi o alofaʻaga Moutou uma lava o tina. Fakafetai le Atua e ala i le tausiga. He ui le tele o fita ma faigata o le fili e taulamalama. He siʻomia pea oe le alofa o le Atua. O se tina lelei fai mai e taugata e sili atu i lo penina. Hoi lona aao le olataga o lona aiga. E leo le lalelei aua e faatauvaa a o le alofa e mafanafana. E fusia ai totonu o se mafutaga. A oo mai tiga le fili saua taulepetia i le mafutaga. Na o Iesu tina e malu ai le vasa. Tua atu o se tama, tuvai ai se tina, e lelei lana fautua. susulu i le pogisa. O se tina lelei fai mai e taugata e sili atu i lo Penina. Oi lona aao le olataga o lona aiga. E le o le lalelei aua e faatauvaa, a o le alofa e mafanafana. E fusia ai totonu a se mafutaga. Tina ua leo se ofu lau mea alofa, na o se pese o te au alofa. Ma oʻu moʻomoʻoga ia umi pea lou ola. Aua nei liliu le la le alofa o le Atua, tumau pea i le faaolataga. Ia afio mai Iesu ma siitia oe i le manuia. O se tina lelei fai mai e taugata e sili atu i lo Penina. Oi lona aao le olataga o lona aiga. E le o le lalelei aua e faatauvaa, a o le alofa e mafanafana. E fusia ai totonu a se mafutaga. O se tina lelei fai mai e taugata e sili atu i lo Penina. Oi lona aao le olataga o lona aiga. E le o le lalelei aua e faatauvaa, a o le alofa e mafanafana. E fusia ai totonu a se mafu.